Todos los indicadores luminosos y el botón verde de la bomba parpadearán con alta intensidad y la bomba notificará con 3 pitidos con distintos tonos de frecuencia. Un pitido con un tono de frecuencia alto, otro con uno medio y otro con un tono de frecuencia bajo. La alarma de error interno es bastante similar a la del final de la vida del sistema, excepto por los tonos. Para la alarma de errores internos se utilizará lo mismo repetidamente.